Lipun Channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan tongan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari ngasi sumahok sagumna mayamgidamakta puduna lakjari umangi hingchaba amadi sing chanba matai manau ani suba tangkak wari asi aibagi wakhalona sagatjaragi ijamani masida sijinariba wahi wata pumnamak aibagi wakhalon ngaktani wari asi pathokjarpa matamda wahi wata soikhilankhiba yaurbasu tabiriba khwai khibikna chauna ngakpigani wari asi kari kamdoboge haibadu mayam puna taminarasi mayamgi mafamdu khudol tamjari umangi hingchaba amadi sing chanba matai manau ani suba tangkak salairena lirakliba wari singdu tarubada ibohal amadi leima makhoi anisu haukraba thogdok kaya singdu nahaunana ningsinglaklammi ibohalna amuk makhatana hairaklammi chummi nupa macha nahakna mafam masida nama nacha changjarakhi aihakna nahaki panthau ningthemgi khongul liba chatkibanido haujikti pumnamak ningsinglakle asi haiduna haukrabasing adu ibohalna amuk makhatana wari liba hauraklammi ibohal makhutta thang ama pai mahaki nambo ama sem nambo aduda chana thaknaba polam khara amadi tumna hipnanaba phirol kharagasu hapchilami mahangna asum umangi mafam kaya phawduna asum khongsa laklami singnung kaya su phawraklami mahangna mamang thakta amukta changdriba mafam kaya masu yawraklami numit tarakadabagi matam oirakpa adwaida mafam chaba ama yengduna mahak potharami aduga mahakna purakpa chanaba khara puthoktuna charammi ngaihaki matungda numit takhiduna ahingi matam haibadu oiraklammi ibohal mahaki manak adwaida maira ama haugatuna su thamli mahaki tumpham semliba aduda tapna hiptharaktuna wakhal asum khalli ai hakna lakliba khongchat ase karigumba khudongthiba thoklabadi kamdauba adubu mai paktabadi yade itaw ningthembu ichan wanglembi mafamda soidana sinagani haiduna wasaklambani asi khanduna ibohal tamna mamittu usinduna adumak tumthakhirami asomda laima mahaksu machinda mapuroibabu khongchat aduda athingba kari supi khidaba oirabasu mapukningdadi jingnaba langtaknaba kayama phawraklami matau karamna soklaba umangi lambi singda chatlamgani tumpham chafam khanglamgadra asina chingba wakhal maon khalaklammi mahaki mathamoi nungda thamoi setna taibang panbabu sembiriba mapu mahaki mafamda mahaki mapuroibana chatkhriba khongchat aduda karisu khudong thiba nanghanbida tekta kaidana mai pakna yum asida amuk halhanbirau haiduna thauni jarami wanglembi mahaksu mapuroibagi wakhalda tumpham chafam khanglaktraba adu ngasidi mikup amatang oirabasu ningaidana pikliba machanupa salairelga tumkhun taliba adu uraga leima maithongda momon nokchei asukpa umang amada nupi amakhak masam mana ipha angaubi amagumna maikai salai khangdana koilaw lauduna chenjei nupi asi atai kanasu natte mapuroibegi maichakna kahallabi wanglembi mahakni ningthem mamai mamitu ihing kaya tai yamna waraba sakphamda chauraba asukpa umangi surung amada uri wari kayana masa pumba yesin khiduna yamna wana chaina khangduna mahaki thawaibu kanbiu haiduna koilaw laujei adubu kanana su tabiramde asumna maikai amaromdagi ningthemna law khongbagi khonjel adu haifet tarakpa matamda wanglembi mahak yamna langtaknana
ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯀꯧꯖꯩ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯖꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯩ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯂꯩꯃꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯂꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯪꯑꯣꯏ ꯍꯥꯑꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯃꯤꯠꯀ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯗꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯄꯨꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯊꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯃꯄꯨꯜ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯎꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯌꯥ ꯂꯥꯛꯆꯩꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯏꯇꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯟꯊꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯃꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯊꯝꯗꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯀꯦꯂꯩ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯂꯩꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯧꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌా ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯦꯂꯩ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯦꯂꯩꯒ ꯈꯪꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯊꯣꯠ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯤ ꯆꯅꯨꯔꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯐꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ
Matam asida Wanglembiga Ningthemga makhoi animak michanakhi. Matau aduda Kelainasu Wanglembibu uruba mikupta mahaktagi oiningba phaukhirami. Adubu tasengbadi Wanglembina mahaki punsida ihan hana khoidajaba misak adudi Ningthem mahakpu oirami. Numittu haukhirami. Nongma khul asigi haraubagi thauram amada Ningthem loinana makhoigi thabak suminnaba marup loi kharaga punna harauba yengba khongdoiraktuna yenglammi. Nongdambana asum tho'u haiduna mina choina krik krik innaba matam aduda khangongdana Ningthemga Wanglembiga thengainarami. Matam asida makhoi ani ngaihakti michanarami. Matau asidasu Kelaina nakan amaromdagi mamit khana yenglammi. Asumne itatattana Ningthemga Wanglembiga thengnarakpa asina maram oiduna amana amabu thamoi nungda apam nungsi phaunaраktuna makhoi animak mafam chaba amada unaduna thamoigi oiba wa kaya phongdoknaduna punsi chuppa thadoknaroisi haiduna sari wasaknarammi. Wanglembina Ningthembu hena nungsi khiba mataudi Ningthemgini haibada kanasu laitraba asinani. Ningthemgi damakta Wanglembi mahakna punsigi leplage hainasu khanjarami. Matam ayambada Kelaidi mahaki marup Ningthembu manghankhraga Wanglembibu mahaki taloisingda change khanduna chap yungna leplammi. Numitto asum tho'u haiduna Kelaina thabak mafamdagi numit kharanidi kariguma mayungi thabak achenba laire haiduna thabak mafamdagi chatkhirami. Wafam adugi matangdasu Ningthemna kaya kopnadi hanglamde sumnagi sum khandoklammi. Nungthilgi matamni Wanglembi mahakna makhoigi khulga thangnana lairiba makhoigi chingyagi pam adomda ensang napi khara hekluge haiduna makhutta yendai polang ama pai taping lakcharami. Matam asida Kelaina luchingduna makhoi nupa ahunga punna Wanglembina chatkriba adubu senaduna inaraklammi. Kelaina mahaki khongloisingda asumna hairaklammi. Nakhoi namit nanasingna layu nupi macha asi aikhoigi khuttagi nanthok hanba yade. Asigumlaba tanja asini Kelai aihakna yamna khaurangna ngaijarakpa. Wanglembi mahakna makhoigi pam adomda yauraduna hauriba ensang napi khara hektuna yendai polang aduda hapchilammi. Madudagi amuk mahak mayumda halage haiduna lakpagi lambidani. Mafam asi yamna su chiklammi. Mi pongkana amata chanadaba matamsu oirammi. Hairiba matam asida Kelai amadi mahaki khongburoi singa punna mamai mamit amuba phina khumduna Wanglembi bu thattuna khamlaklammi. Wanglembi ngaikho taurakliba matau asida Wanglembi yamna ngakpa amadi pakhatpasu phauraklammi. Achikpa mafam asida mahakna mamai adu haiphet laithoktuna yengba matamdasu kanagumba miyoi atopa amata lakpu uramde. Yamna pakhatna nupasing aduda hanglaklammi. Nakhoi kana kanano karigi aihaki lambi thaliba thadoo aihak chatke. Kelaina makhau pongna nophet tongna hairaklammi. Nahaki lambi thadokpa madudi oithoktabani. Ngasidagidi nahakpu aihaki punsigi khongloi oiragadabani. Asi haiduna Kelaina Wanglembi khudang tap paiduna soro chinglammi. Wanglembi makhutta pairakpa ensang hapa yendai adusu laimaida bob tarammi. Wanglembina yamna pakhatna haiphet laujai khudak aduda atopa nupasing aduna machin mensillammi. Matam asida miyai challaba nupa amakhak singyaluraga halakpagi lambi thokladuna nupi macha amabu masak masa khangdaba mioi kharana phaba punba tawbagi makhol adu tarakpada singya mapul adu laimaida thadaduna asumna lauraklammi. Iya nupi macha sibu phajaba sari asuk phattaba nakhoi hai nakhoi lairamo khangani ngasidi. Asi haiduna makhutta pairiba thangjau adu khutpai chena paiduna
Kelei hoina chatliba aduda parap tanartuna khamlaklammi. Hai, mi phatta sa. Nakhoina tawriba thabaktu afaba thabakni khandra. Nupi macha adu yamna thuna thadou. Nupa asigi wa tabada Kelei amadi mahaki khongburoising adu mai leithoraktuna yenglaklammi. Wanglembi mahaksu mahakpu kanbiu haiduna haijarami. Keleina noktuna nupa aduda asumna hairaklammi. He ahal karisu kanaroida. Aikhoida adumna ayet apan piraklabadi nathwaidu mangduna tokani. Asi haiduna mahaki khongburai nupa ama thajilaklammi. Aduga miyai chalaba nupa asibu phuge haiduna taurakpamaktada nakan amaromdagi utup oina tauba usa amakhak pairaktuna Keleigi khongburoi asida sapu kanna palami. Ngaihak tarang chatuna laimai tai. Matau aduda mayamsing adu bungak ngaknarami. Nakan amaromdagi ningthenna thoraktuna thauna phana asumna hairaklammi. Aihaki thawai oiribi mahaki matu nama sokpadi kanagisu matik naktedo. Wafam adu tabada amuba phina mamit mamai khumliba Kelei ngakpa amadi asawbana pik thalammi. Taseng namak ningthemna marakta wanglembiga mahaka pamlau aduda unaduna wari watai sanajabani. Hairiba numit adu ngasi oiraduna ningthemna wanglembibu unaba lakpa matam asidadi mahakna lakpagi khonglambi macha aduda wanglembina purakhiba yendai polang adu ensang napi kharaga taduna leiramba aduda mahak yamna chingnarami. Ningthem mahak panthaba tawdana mikup nahum singna mafam adwaida leiramba usa oina tawba utup amabu khulai oina paiduna mafam adwaida koyeng yenglaklammi. Nakan amaromda mi kharana langbagi makhol manba taraktuna mafam adomda yamna cheksinna changsillammi. Asumna ningthem mafam asida lakhibani. Kelei mahakna amuktang lauduna ningthembu phurage haiduna kanna chensilaklammi. Khudak aduda ningthemga makhoi animak yamna kanna phunaraklammi. Atai atokpa nupasing adusu amana wanglembibu pharammi. Ataina miyai chalaba nupa aduga lamba narammi. Ningthemsu thauna phana makhoising aduga mayok narami. Asumna thawai khubakta haptuna mayok narakpana ningthemna miyoising adu lakjabai helaklammi. Miyoising adu ningthemna masak khangkhiba tare haiduna makhoi masel mafam adu thadoktuna chenakhirammi. Ningthem amadi miyai chalaba nupa makhoi anisu khara aduk soklammi. Numit asida wanglembi mahaki punsibu khudong thiba adudagi kanbiraduna ningthemna mahaki taloi oina lausinduna makhoi animak mayum makai palammi. Wanglembi mabung singna matik chadaba nupa amada mayum pali haiduna makhoi animapu inthoraklammi. Asumna matam khara haukraba matung ningthem amadi wanglembi makhoi anigi machanupa ama phangjaraba matung machanupa asina sahi mari muk surakpa matam aduda tangai phadana ningthem mahak langphaida numit mangani mukti thabak ama chatkhirammi. Matam asida ningthem mahaki laibak thiba paw ama tarakhi. Hairiba matam asida Kelei mahak nahandagi khudong chaba matam ngairakpa adu ngasidi tan chap chare khanduna wanglembi mama machada leijaba khangpok sang aduda laktuna Keleina afaba saduna nungaitana asumna hairaklammi. Ichan tariba paw ase aikhoisu yamna nungaite. Adu ichan nabungna ichan gidamakta yambadi natte mateng oinanaba masi loksilo. Asi haiduna senye khara lokthokduna pirammi. Adubu wanglembi lau haiba yaramde. Wanglembi aduk hakna wakal thenbi nupisu oiramde. Madudi noma Keleina yum asida lakadaba numit kharani watlingai matam aduda wanglembi mahakna makhoigi ujaba pamlau aduda ensang napi tharuraga halakpagi lambi aduda
Kelei amadi mahaki khongburoi kharaga lona wa tanarambadu wanglembi na lona lumduna pumnamak tahaurami madudagi mahakna pumnamak khangkhirami madudi mamang thakta mahaki punsibu temsingnarakhiba amuba phina mamai mamit khumba ningthemga khatnakhiba miyoising adu Kelei makhoina oirammi asumna afaba saduna Keleina pirakpa senyeksing adusu wanglembina lahodabani Keleina mamittu haifet hainadaba mideng ama yenglamlaba matung mafam asidagi chatkhirami makhoina chatkhiba adugi maramdi matam asida wanglembigi mabung ahumdu makhoisu haujiktada ningamlaktraduna wanglembibu loksinbirage haiduna haiba lakpa matangdu thoklammi asumna Kelei hoina thokhiba aduda mabung singna kanano haiduna hanglabada wanglembina mahaki mapuroibagi marup singni haiduna paukhumlammi yamna thajadana mabung singna machangi nakta khongdoirakpa aduda wanglembidi mapukning nungsiba phauraklammi mabung ahalna machanbu yengduna asumna hairaklammi ibunggi ibema nahak nabung aikhoibu waroribra aikhoisu ichanna asumna punsi lenba ase yengba ngamdre ngasidagi ibung khoine ichanbu lawsilabani wafam adu tabada wanglembi thauna phana thamoi setna paukhum piraklammi tachau khoina hogdorakliba wafam mase nachangidi laibak yamna phabani adubu nachangi punsidi mahausagi punsi ado madu natre ibung singna nachanbu warobiganu asi haiduna wanglembi mahakna thamoi chetna akhang kanna ningamdaba amaga loinana mabung singi wafam aduda adumak yaramkhide machangi matau aduda pambai leitraba mabung sing adu mayumda hanakhirami numit asigi ahingi matamda lona wanglembina machanupa salairelbu mananda posinduna nambu macha amada chana thaknaba cheng hawai khara yomsinduna ningamda mayum adu thadoktuna chenba tarammi wanglembi mamittagi mapi tana asumna yum asida aroibu oina amuktang yengjaduna asumna hairaklammi nungsiraba iyum nahakna namom oibi aihakpu warobiganu matam kharadi namom aihak mirot amagumna punsi lenba taredo namomna thamoi sengna aihaki ipuroibabu nungsiba makta oirabadi ipuroibana thawai hakchang changna sabiramlaba khangpoksang asida amuk hanna hanjilaktuna laiba phangjagiko asi haiduna yum asida wanglembina thamoi sengna makhunna maraibak ahumlak kachaduna mafam adu thadoktuna chenkhirami numit asigi ahingda Kelei amadi mahaki khongburoi singna laktuna wanglembi mahakpu thirammi adubu wanglembi mahakti leiramdaba aduda Kelei yamna sauna machinda asumna solaklammi iya lakchaida karisu leitrabi mahakna Kelei aihati khuttagi nanthokpasu sari khanganido hek thengnaba mafamda lemna khak tharoi hai nakhoi kari yengli yum ase loina thugayo asi haiduna minungsi leitraba Keleina yum asibu thugayu haiduna yathang pibadagi khara thugaiba haurakpa matam asida wanglembigi mabung singna machanbu yum asida pikliba machanupa aduga laiba kiramgani khanduna lapsen senaduna ahing yarekpani mabung singna khangladuna lauraklammi iya kana no yum adubu thugairiba leiramuna khoi khangani asumna laurakpagi makhol tabada Keleina mahaki khongburoi singda onsillaktuna hairaki hai yarini nakhoibo khunja singna khanglaba mali aikhoi thawai hingnaba chelhaurasi hai la one nakhoibo chelase asi haiduna makhoi mafam adu thadoktuna kanna chena khirami asumna haukraba thaudoksing adu wanglembina laimagi mafamda chithadana wari liraba aduda laimana tapna wanglembida hairaki fare haukrabadi haukre adubu
ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯃꯐꯝꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯄꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯐꯤꯚꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯩꯅꯗꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯨꯛ ꯊꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯠ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯎꯆꯨꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯉꯛꯅ ꯄꯪꯂꯥꯎꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯐꯨꯜ ꯋꯥꯏꯐꯨꯜ ꯇꯩꯕ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯀꯌꯥꯇꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯆꯨꯛ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯐꯝꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗ ꯋꯥ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯗꯝ ꯗꯝ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪꯁꯪꯅꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥ, ꯀꯔꯤꯗꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯆꯍꯤ 12 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃ, ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ
Wanglembi mabung ahal aduna asum lakpa matamda Salairelbu thengnarammi. Wari watai pumnamak sanaraba matamda Salairelgi machindagi khangle madudi angang asi mahaki machanupi Wanglembi amatta poksaba machanupani haiba. Madudagi mabungna Salairelga makhoina lairiba yum aduda lakminnaduna mabungga machanupiga thengnaduna harauna wari watai sanarabada pumnamak wakhal taminaraduna mabungna haudorakliba wafam aduda laima mahaknasu mateng pangsinduna Wanglembibu lauksinbinaba haijaraba aduda yasinaba puraktuna haujikti mabungsingnasu machan anigi mapuroibasingi khongul liba matamda mateng pangbirami. Yamna thajadana laigi nongdamdagi ningthem amadi ibohal makhoi anisu sakhang naraktuna ibohalna machan Wanglembi damakta khongul liba lakpani hairaduna ningthembu tekta kaidana makhoi animak mayumda halwai raklami. Makhoi anina asum lakpa matamda lambida ningthemgi mabai singsu thengnaraduna wari sanabadagi pumnamak wakhal taminaraduna numit adudagi masen amadi machanupibu lauksinbirami. Asumna ningthem amadi Wanglembi makhoi anisu tekta kaidana thengnaraba asida yamna haraujarammii. Aduga ibohal amadi laima makhoi anisu karisu tekta kaidana thengnaraba aduda yamna haraujarammii. Asumna makhoi mayumda lainakhirammi. Asumna matam kaya chahi kaya haukhirami. Kelai makhoisu phattaba tawjarubagi mahaina kariguma laibak thiba thaudo amada adumak umangda thawai mangkhirami. Madudi umangi hingchaba aduna yabi thawai laukhibani. Salairelna mahaki apokpa apokpi makhoi anisu karisu tekta kaidana lairi haina laimagi mafamda wari lirammi. Salairelna amuk makhatana ibohalgi mafamda asumna wa hanglaklammi. Khura nasada karisu singnaba laitana haibiyu. Khurana mafam aduda matau karamna aihaki panthauga thengnakhibano aduga panthauna haibadadi mafam aduda aihaki ichanupi amasu laihawi haina takpi. Wafamsing asibu kayamak yamna chumba wafamno. Salairelgi wafam adu tabada ibohal maithongda khara aduk maksinna makha tana haukraba warising adugi matangda wari liraklammi. Asumna ibohalna yamna wana makhong makhut pumnamak usuk aduda thaurina chena punsilaba adu mioi khara changduna awangba phambak adugi mathak lomda pukhalatuna thamlammi. Matam asida khul asigi luchingba ahal asina ibohal khoigi marolda hairaklammi. Ichanupa naha karisu pakhatkanu. Wafam asi tabada ibohal mahak yamna ngaklammi. Matau karamna makhoigi marol khanglibano haiba aduga mafam asida ngangna saknariba marol sing asidi ibohal mahaknadi punsida amukta phawba takhidri ngasina ahanbani. Marol amatasu khanglamde ibohalgi angakpa matau aduda khulakpa luchingba ahal asina makha tana hairaklammi. Nahak ngakkanu aihakisu nakhoigi kanglupki nupa macha ama aihaki imombu lauduna mafam asida lairi. Mahakna nakhoigi marol asi aikhoida takpi tambibadagi ipana khangbani. Aihak mafam asigi luchingba khulakpani. Wafam adu tabada ibohal masada khanghaudana chingnaba langtaknaba amasu poklatuna yamna wana hanglai. Ipa khulakpa nasada takpiyo. Nahaki namak oiriba misak adu kanano aihaka amukta unahanbiyo. Asi haiduna makhut lonajai. Matau aduda luchingba asina penbiraduna makhong makhut pulliba sing asi lauthoku haiduna makhoigi marolda manai amada yathang piraklammi. Madudagi pulliba sing asi lauthokpirammi. Aduga amuk makha tana mahaki mamak nupa adugasu amuk unahalu haiduna yathang pirammi.
खुदक असिदा इबोहलबु मफम अमदा अमुक मनाई खरना पुदुना चटलम्मी यामना निंगथीजना सेमलबा संगतप ओइना तौबा युम अमदा पुरक्लदुना थोंजिलदा ngaihak thamlamduna manai amana yum adugi manunglomda changkhiduna kari kari no khangda wa khara hainaba mapalomdagi ibohalna haiphet tabagumna taurammi adubu maroldi amatta khanglamde manai adu amuk mapalda thoraktuna ibohalbu yum asigi manungda changu haiduna makhuna ingit tauramduna manai adu mapalda adumak leptuna leihorami ibohal yamna ngakna masadu haiphesu kirap taurammi aduga yum adugi thongdu hangdoktuna manungda changlakpa matam adudadi nupa amaga nupi amaga yamna ningthijaraba sagi saru polangtana leitenglaba phijeta phampham langda phamduna leirammi ibohalna haiphen makok nonduna ikai khumnabu utlammi matam asida nupa asina ibohalda hanglai marupla mafam asida khongdoirakli haibase haidorakliba wahai watasing amadi setliba phijet asiga ibohal mahak yamna ngaklammi ibohalna tapna hairaklammi marup haina hekta haijarage matau karamna mafam asida aduga aihakna marup amakhak thirakpani adubu mahakti ngasi phawba thengnaba leitri wafamsing adu tarubada amuk makhatana hairaklammi marupna thirakliba misak adu kanano koloi minglena kari kaubage ibohal tapna makhatana hairaklammi marup adugi koloi minglendi ningthem haina koloi banido ichan wanglenbi mahaki damakta khongul lijarakpani wafam adu tabada nupa adu mitlu pirang ihauraklammi aduga tapna hairak-i marup nahangna thirakliba misakto atai kanasu nattedo ai hakni wafam adu tabada ibohal mahakna chingnaramba adu chumlaba aduda mahak ngamkhai leitana harawa poklammi